hot as Hades here. No, właśnie, także witam was pięknie, moi drodzy, witam was serdecznie, ja się nazywam Niklaus i witam was ze słonecznego Banoi w definitywnie ładniejszej edycji Dead Island, czyli Dead Island Definitive Collection. To jest akurat podstawowa wersja, bo w tym Definitive Collection mamy zarówno pierwszą, tak jakby podstawową część Dead Island, jak i ten dodatek do niego Riptide. I oczywiście na YouTubie tego nie zobaczycie aż w takiej jakości oprawy graficznej, jak wygląda to w rzeczywistości, bo to możecie tylko i wyłącznie ocenić na swoich komputerach, ale na pewno macie możliwość zobaczyć, że wygląda to naprawdę o wiele lepiej jak ta edycja pierwsza, ta edycja podstawowa, która wyszła już jakiś czas temu. To jest tutaj przygotowane na tym silniku, na którym chodziła gra Dying Light, także mamy tutaj ten system oświetlenia, ten system cieniowania i naprawdę, moi drodzy, wygląda to dużo lepiej, no ale to zobaczycie sobie, że tak powiem, w boju do celów testowych. Zróbmy sobie tutaj jakieś zadanie. Ja już troszkę sobie pograłem wczoraj na livestreamie. Oczywiście mamy tutaj też dostępnego koopa, tak samo jak w edycji podstawowej. Do czterech osób mamy 4 kampanie, w zasadzie 3 podstawowe i jedna kampania tajemniczego żołnierza, kampania z DLC. Dobra, zbieramy tu sobie hajsy, dowód tożsamości, nie wiem po co mi to. Dobra, bierzemy skrzynkę. Także, moi drodzy, naprawdę, jeżeli ktoś nie grał w ogóle, to jest szczególnie, myślę, do tych ludzi, którzy nie mieli okazji grać w podstawowego Dead Islanda, to jest naprawdę, a jeżeli posiadacie podstawowego, to tego chyba możecie kupić za 3 euro czy coś takiego. Naprawdę pięknie to wygląda, ta wersja odświeżona i jest to fajna okazja, żeby sobie to po prostu przypomnieć, odświeżyć. Ja tu muszę załadować i jedzenie i przywieźć je do kogoś tam. Dobra, mamy tutaj oprócz tego jeszcze inne cele, także podjedziemy sobie autem. Model jazdy tak drewniany, jaki był, taki pozostał oczywiście. Znaczy nie jest on najgorszy, tylko skręcanie jest Now you're a goner for good. jakieś takie dziwne. Dobra, przejedziemy sobie tutaj tunelem. Po drodze troszkę masakrując umarłych kolegów. To jest bardzo przyjemna sprawa, taka masakracja. Aż mi się szyba wyczaskała. Chciałem sobie wywalić. O! W zasadzie można powiedzieć, że auto to jest taka broń masowej zagłady. No, wjechałem autem do wody genialnie, ale może jeszcze mi się uda wyjechać. Także no, teraz jakbym to zobaczył pierwszy raz, to w ogóle powiedziałbym, że to jest Dying Light oczywiście. Bo przez ten system taki właśnie Dying Lightowy oświetlenia wygląda to bliżej do Dying Lighta niż do Dead Island, ale niemniej jednak warto sobie to spróbować. Kurde, widzę, że już tam nie dojdę autem. W ogóle ja muszę sobie teraz zerknąć w cele. Tutaj już mam poziom 7. Wszystko w zasadzie, cała gra jest taka... Wszystko jest 1 do 1 tak jak było. Także tu się w tej materii się nic nie zmieniło. Przeszukaj 2 stacje benzynowe, przynieść 2 kartony ze sokiem. Okej, tylko że... To jest wódka dla Stanleya. Tutaj jest tu jest druga stacja benzynowa. Jak ja tam mam dojechać, moi drodzy? Ja musiałbym się w ogóle... aha, tutaj ten cel oddajemy, a ja muszę 2 stacje benzynowe przeszukać. Tylko teraz, kurde... O, tu to jest. Tylko, moi drodzy, jak tam dojechać? Trzeba by się było wycofać tutaj do tej drogi i jakoś tak... W ogóle ta mapa jest duża całkiem, ja nawet nigdy na to nie patrzyłem, ale ona jest naprawdę spora. Dobra, ja sobie w ogóle ustawię cel na mapie, mam taką możliwość. O, punkt docelowy. Tu się na spokojnie wrócimy. A jeszcze tutaj tylko zerknę, bo mam takie zadanie poboczne. Tu tych poboków naprawdę jest dużo, tutaj jest ich... Jak w Wiedźminie bez mała. Może i nawet tyle samo. Niestety tam nie ma tego, czego ja bym szukał. Czyli jakichś tych części do auta. W ogóle, jeśli chodzi o Dead Islandy, jeśli w ogóle chodzi o Dead Islanda, to w tym czasie, jak była jego premiera, tej wersji podstawowej, to była gra taka dość, jakby to powiedzieć, kurczę,
innowacyjna, nie? Jeżeli chodzi o tematykę zombie, bo w zasadzie takich gier z perspektywy pierwszej osoby o mordowaniu zombie wtedy w sumie nie było. Także polskie studio tutaj Techland byli takimi, kurde, można by powiedzieć pionierami. Tu ktoś potrzebuje mojej pomocy, ja oczywiście zawsze pomogę. We were driving to the lifeguard tower when something jumped in front of the car. John lost control and we crashed. He's still there, trapped inside. Gdzieś tam jest John. Oh, thank you. Gdzie ten John niby jest? Aha, że ja mam iść za nią, tak? Że John jest uwięziony w aucie, a jak to jest kurde zasadzka? Nie no, jest John faktycznie. Dobra, wypuśćmy go może. Ale co ja mam jeszcze zrobić? Chroń Weaverów. Kurde, ja teraz jestem za prywatnego ochroniarza. Dobra, mam fajną maczugę. A, rozumiem, że ona będzie stała jak taka pipka. Ja się tutaj nie boję. Maczugę mam ulepszoną. Naprawdę, kurde, wygląda to no bajecznie. Te promienie słońca, to wszystko. A co ważniejsze, te rozkwaszające się głowy to jest coś cudownego. Tylko nie wiem czego wypływa z tych zombie nie krew wbrew pozorom, tylko jakieś takie nie wiem co to jest. No kurde, śpieszę się, John. NPC w grach zero wyczucia. Wyłaź, ciuliku. Może to jest kurde płyn mózgowo-rdzeniowy albo coś takiego, no nie wiem. Thank goodness. John, you're gonna be okay. Żonu! Here, take what you need out of the trunk. Whatever you want. A mogę sobie wziąć z auta co chcę. Zajebiście. Męczący łom. Ma nic, to jest wspaniałego jakieś. No i to tyle, i takie zadanie. Ja się tak kurde narażałem własne życie, żeby dostać połamany łom. Tutaj niestety jest ten syndrom typowy do tego typu gier, że jesteśmy takim, jakby to powiedzieć, przynieś, podaj, pozamiataj, nie? Nie jest to nic fajnego. Dobra, i ja bym chciał się dostać teraz tu. Tam właśnie jadę. Nie mam tam w ogóle odkrytej mapy, także dopiero sobie odkryjemy. Mapa może nie jest tak obszerna jak we Wiedźminie, ale jest naprawdę... Wow! Ale kombosa wdupiłem. Ale to na razie tam się tym nie przejmujemy, ja mam swoje zadania do zrobienia. Ale tak naprawdę jest sporych rozmiarów. Autem się przemieszczamy w tempie błyskawicznym. Także polecam ten rodzaj transportu. Zaraz powinniśmy być na miejscu. W ogóle przy okazji, moi drodzy, zapraszam was na G2A, zapraszam was na Facebooka szczególnie. Na Facebooka szczególnie, bo tam chyba brakuje... Coś zawiesiłem. Coś tam blokuje? Lol, ja tam chyba po prostu nie mogę autem wjechać, bo jest jakaś niewidzialna ściana, czy coś? Nie wiem, w każdym razie nie mogę. Na Facebooku brakuje już tam dosłownie parę osób. Przepraszam, do 10 000 lajków. Czyli liczby już kurde takiej no solidnej, nie? 10 000 lajków to już jest jakaś firma. To już jest... Ty nie wstawaj. To już jest coś. Aha, ten taki ryk to był taki wielki zombie. Którego możecie zobaczyć tam. Jego najłatwiej jest pokonać rzucając mu wybuchającą Okej. Rzucając mu wybuchającą butlę. Okej. Nie wiem czy ja taką butlę mam. Ty się połóż. Bloody wanker! Tak jak była satysfakcja kiedyś, taka jest i tutaj. Odetnij dopływ prądu. A, czyli jak ja w to wlezę, to jest generalnie po mnie. Kanister z paliwem niestety chyba nie wybucha. Przynajmniej w rzeczywistości też by nie wybuchł, także to jest realistyczne w miarę. No niestety nie, mogę tylko rzucić w niego. Czekajcie, ja go... To jest jeszcze w miarę. Ej, mogę go podpalić w sumie mołotowem. Łap! Czy jego coś to boli w ogóle? Nie no, pali się.
Pali się, ale wygląda zdrowo nadal. No i generalnie to tyle by było w tym temacie. I teraz sobie możemy rozdać punkty. I ja sobie, moi drodzy, pójdę w obrażenia w walce zwiększone wobec płci przeciwnej. Ja gram białą kobietą. Czym ja powiedziałem, że gram białą kobietą? Ja gram kobietą i do tego jeszcze czarną. Podwójne nieszczęście. No ale... Czyli jeżeli będę przeciwko facetom walczył, to będę miał zwiększone obrażenia. No to seems legit. A tam słyszę już, że jest drugi kolega tego typu. A, tutaj, kurde, kopię prąd. Tylko jak ja tam mam wejść? Chyba po dachu jakoś, tak? My się niestety... Nie możemy się modelem Dying Lighta wspinać. Tego w Dead Islandzie nigdy nie było. Tam sobie siedzą i niech tam... Ała. Już mnie kopło. Tutaj widzę, że możemy wejść sobie tędy. Przeskoczyć. Lol. No i co mi zrobisz? Zarażony poziom 7, co? Nie warto było. Moi drodzy, nie warto było nic. Dobra, wespnymy się. I tu coś pewnie można... A on tam jest ten packer. Ej, w sumie to powiem wam, że nie wiem po co tu można było wejść na ten dach. No chyba żeby się skryć, nie? Ale jak tam kurde wejść... A, to będzie w tym magazynie pewnie. Dobra, to już czaję. Aha. On się postanowił troszkę zelektryzować. Kurde, sypie żartami dzisiaj jak magik z rękawa. Znaczy nie ten magik, co skoczył tam... O. Kopytka wyszła. No wiecie o co chodzi. Tu trzeba jakoś sobie przejść na drugą stronę. Nie wiem jeszcze jak ja to chcę zrobić. Ale chyba już wiem. O. Dobra. Mamy nawet butlę, która mi się zakładam przyda. Już kolego nie wstawaj lepiej, bo się zmęczysz. I tu jest... Tutaj kurde, takie QTE. Wysadzanie drzwi. To ja już pójdę i zrobimy, moi drodzy, taki motyw. Zaprezentuję wam wysadzanie butli. W najlepszej... Jak to powiedzieć? At its finest. Jak to mówią? W najlepszym wydaniu. Patrzcie. Rzucamy. I... Kurde, to było dobre. A wy... Już tam... To jest zepsute, co ja mam mocno. Łom jest... potężną bronią. O, nie mówcie, że tam ryczy jeszcze jeden. O kurde, ryczy. Co ja mam zrobić z delikwentem? Obić mu ryj. No, on mnie raz huknie i ja już furgam, nie? A jego zniszczyć to tak... On ma 7 poziom, niestety, czy mniej więcej taki jak ja, ale on jest no silniejszy sporo mimo wszystko. Jakby tak spróbować? O tak, jakoś go oszwabić. LOL! Dobra, to nie był najlepszy pomysł. Przyznaję, nawet zły. Ciekawe, czy sobie drzwi otworzysz, frajerze. Dobra, ja sobie walnę w żyłę. O, od razu lepiej. Nie było tu gdzieś jeszcze jakiejś butli, czy coś takiego? Trzeba go kurde porobić, leszcza. A w sumie on nie jest aż taki mocny. Mógłbym go czymś... Albo tą maczugą go walnę, ona jest gryfna do bicia. Takich dużych panów niedobrych, tylko szybko mi energia schodzi. Po buzi. Chyba trzeba uważać,
Coś mu tam połamałem. On już jest prawie... No i się kurde złożył leszcz. No, na te mamy latareczkę. Ja tutaj niestety nie mogę otwierać skrzyń takich, bo sobie nie ulepszyłem. Czy tu ktoś jest? Nie ulepszyłem sobie skilla w rozbrajanie. W ogóle pogoda u mnie, nie wiem jak u was z pogodą, ale u mnie pogoda tragiczna od dłuższego czasu. Tu sobie możemy, tu sobie możemy naprawiać. Tu sobie możemy ulepszać, jak widzicie. Maczugę sobie ulepszymy. Zepsuty łom. Klucz nastawny. Czy mogę coś stworzyć? Zagwozdka. Niestety nie mam pieniążków aż tyle. Wszystko wydałem na dupery. Dobra. Sobie radia możemy posłuchać. No i co? Jest. Okej. Wyłączamy. Bierzemy pieniążki. Wyłazimy. Ej, a ja miałem wyłączyć kurde te zasilanie i co, i wyłączyłem? No według mnie to dalej wygląda jak włączone, nie? Kable idą tutaj. Biegnie jakiś... A to ten, co przy tej siatce tam stał. Zbrodniarz wojenny. No i kurde. I co? I tu jest generator. I to chyba nie był generator do tego? Czy co? No to w sumie po tym prądzie można przejść, ale to po kopie, nie? No a tam w środku są wszystkie te rzeczy, co ja ich najlepiej potrzebuję. To jest zawarte. Ach, czyli do tej drabiny nie doskoczymy. Kurde. No i końfem, moi drodzy, no i końfem, no. To może już na tym poprzestańmy. Ja to sobie zrobię. Wydawało mi się, że wyłączyłem zasilanie, jednak nie wyłączyłem. Nie wiem, tu gdzieś musi być jeszcze jakiś, kurde, drugi generator. Ja do tego dojdę... Może tutaj. Czekajcie, czy to będzie to? Żeby nie wyszedł na lamusa? O, biegną koledzy. O, idź już. Idź, friku. No i co, i tam wyłączone, tu wyłączone, a tutaj sobie dalej prądzi. No nie wiem, muszę nad tym pokombinować. W każdym razie, moi drodzy, tym pięknym widokiem was tutaj pożegnam. To był Dead Island Definitive Edition, czyli definitywnie ładniejsza edycja. Dziękuję wam bardzo, moi drodzy, za uwagę. To była taka krótka prezentacja tego, jakie są różnice. Możecie sobie porównać gdzieś tam, czy odpalić tą starą, podstawową część, czy sobie na YouTubie znaleźć filmiki gdzieś tak zwane comparison. Na pewno je znajdziecie. Cały czas myślę, że jakiś zombie do mnie idzie. Jakie po prostu są różnice graficzne pomiędzy tą starą częścią podstawową, a tą nową. I to byłoby ode mnie tyle. Jeżeli wam się podobało, no zostawcie łapkę w górę. Ja się z wami żegnam. Na razie, pa pa.